Ernest Hemingway öyküleri 10 Kızılderili. Bir 4 Temmuz sabahı sonrası Nick geç saatte Joe Garner ve ailesiyle birlikte büyük yük arabasıyla kasabadan eve dönüş yolundayken 9 serhoş Kızılderili ile karşılaştı. Rakamın 9 olduğunu hatırlıyordu. Çünkü alacakaranlıkta ilerleyen Joe Garner atları durdurup yola atlamış ve Kızılderililerden birini teker izinin içinden sürükleyip çıkarmıştı. Kızılderili yüzü kumun içinde uyuyakalmıştı. Joe onu çalılıkların arasına çektikten sonra tekrar çıkıp yerine oturdu. Bununla 9 ediyor dedi Joe. Sadece kasabanın sınırıyla burası arasında. Ah şu Kızılderililer dedi Bayan Garner. Nick, Garner'ların 2 oğluyla birlikte arka tarafta oturuyordu. Kafasını uzatmış, Joe'nun yolun kenarına çektiği Kızılderiliyi görmeye çalışıyordu. Billy Tabeşav mıydı diye sordu Carl. Hayır, pantolonu Billy'ninkiler gibi büyük görünüyordu. Pek bir şey göremedim dedi Frank. Ben daha doğru dürüst bakamadan babam yola inip geri gelmişti bile. Yılan falan öldürdüğünü sandım. Sanırım bu gece bir sürü Kızılderili yılan öldürecek dedi Joe Garner. Ah şu Kızılderililer dedi Bayan Garner. Devam ettiler. Yol ana yoldan ayrılıp tepelere sapıyordu. Atlar için arabayı çekmek zorlaşınca çocuklar inip yürümeye başladılar. Yol kumluydu. Nick bayırın tepesine gelince arkasına dönüp okul binasına baktı. Petoskey'nin ışıklarını gördü ve Little Traverse koyunun karşısındaki Harbor Springs'in ışıklarını tekrar arabaya bindiler. O kısma biraz çakıl döşemeliler dedi Joe Garner. Araba yol boyunca ilerleyerek ormanın içinden geçti. Joe ve Bayan Garner ön tarafta dip dibe oturuyorlardı. Nick de 2 oğlanın arasında oturmuştu. Yol nihayet bir açıklığa çıktı. Burası babamın o kokarcayı ezdiği yer. Hayır, orası daha ilerideydi. Nerede olduğunun bir önemi yok dedi Joe Garner onlara dönerek. Bir kokarcanın üzerinden geçmek için her yer iyidir. Orasıymış burasıymış fark etmez ki. Dün gece 2 tane gördüm ben dedi Nick. Nerede? Gölün aşağısında, kumsalda ölü balık arıyorlardı. Sanırım rakunmuş gördüklerin dedi Carl. Kokarcaydılar. Herhalde kokarcanın ne olduğunu biliyorum. Bilmen gerekir dedi Carl. Kız arkadaşın bir Kızılderili. Bu şekilde konuşmayı kes Carl dedi Bayan Garner. Ama kokuları hemen hemen aynı sayılır. Joe Garner bir kahkaha attı. Sen de gülmeyi kes Joe dedi Bayan Garner. Carl'ın bu şekilde konuşmasına izin veremem. Kız arkadaşın Kızılderili mi Nicky diye sordu Joe. Hayır. Evet öyle baba dedi Frank. Prudence Mitchell. Hayır değil. Her gün onu görmeye gidiyor. Gitmiyorum. Karanlıkta 2 oğlanın arasında oturmakta olan Nick, kendisine Prudence Mitchell ile ilgili olarak takılmalarından içten içe mutlu oluyor ve kendini bir tuhaf hissediyordu. O benim kız arkadaşım değil dedi. Bak hele şuna dedi Carl. Onları her gün beraber görüyorum. Carl bir kızı tavlayamaz dedi annesi. Bir Kızılderiliyi bile. Carl sessizleşti. Carl kızlar konusunda pek de iyi sayılmaz dedi Frank. Sen kapa çeneni. Merak etme gayet iyisin Carl dedi Joe Garner. Bir kızın bir erkeği iyi bir yerlere getirdiği görülmüş şey değildir. Bak babana. Ah böyle söylersin tabii dedi Bayan Garner ve arabanın sarsılmasıyla Joe daha da yaklaştı. Ne de olsa zamanında epey kız arkadaşın olmuş. Eminim babam asla bir Kızılderiliyle çıkmazdı. Öyle mi düşünüyorsun dedi Joe. Sen Prudy'yi elinden kaçırmamaya bak Nick. O sırada karısı kulağına bir şey fısıldayınca bir kahkaha attı Joe. Neye gülüyorsun diye sordu Frank. Sakın ha söyleyeyim deme Garner diye uyardı karısı. Joe bir kahkaha daha attı. Prudence Nick'in olsun dedi Joe Garner. Ben sevgilimden memnunum. Ha şöyle dedi Bayan Garner. Atların ayakları fena halde kuma batıyordu. Joe karanlığın içinde kırbacı salladı. Hadi çek, yarın buradan daha iyi çekmen gerekecek. Tepeden aşağı tırıs giderlerken araba sarsılıp duruyordu. Çiftlik evine geldiklerinde herkes aşağı indi. Bayan Garner kapıyı açtı, içeri girdi ve elinde bir lambayla geri döndü. Carl ve Nick arabanın arkasındakileri boşalttılar. Frank arabayı çiftliğin ambarına götürüp
Atları bırakmak için ön tarafa oturdu. Nick basamakları çıkıp mutfak odasını açtı. Bayan Garner ocağın ateşini yakıyordu. Odunların üzerine gaz yağı dökmeyi bırakıp ona baktı. "Hoşça kalın Bayan Garner," dedi Nick. "Beni de götürdüğünüz için teşekkürler." "Aman Nick, ne olacaktı sanki?" "Harika vakit geçirdim. Seninle birlikte olmak hoşumuza gidiyor. Kalıp bizimle akşam yemeği yemez misin?" "Gitsem daha iyi. Babam muhtemelen beklemiştir beni." Peki, hadi git o zaman. Karla söyle eve gelsin, olur mu?" "Tamam. İyi geceler Nick." "İyi geceler Bayan Garner." Nick avluya çıkıp oradan da ambara geçti. Joe ve Frank süt sağıyorlardı. "İyi geceler," dedi Nick. "Çok güzel vakit geçirdim." "İyi geceler Nick," diye seslendi Joe Garner. "Yemeğe kalmıyor musun?" "Hayır, kalamam." "Karla annesinin onu eve çağırdığını söyler misiniz?" "Olur, iyi geceler Nick." Nick, ambarın aşağı tarafındaki otlağın içinden geçen patikada yalın yürüyordu. Patika düzgün, çıplak ayaklarına damlayan çiğ damlaları serindi. Otlağın bitimindeki çite tırmandı. Ayaklarının bataklık çamurunda ıslandığı dar ve derin bir vadinin içinden geçti. Ve kulübenin ışıklarını görünceye kadar kuru kayın odunlarının arasından geçerek yukarı doğru yürüdü. Pencereden masada oturmuş büyük lambanın ışığında kitap okuyan babasını gördü. Kapıyı açıp içeri girdi. Nick," dedi babası. "Günün nasıl geçti?" "İnanılmaz vakit geçirdim baba. Harika bir 4 Temmuz'du." "Karnın aç mı? Hem de nasıl?" "Ayakkabılarına ne oldu?" "Garner'ların oradaki arabada bıraktım." "Hadi mutfağa gel." Nick'in babası elinde lambayla önden gitti. Sonra durup buzluğun kapağını kaldırdı. Nick mutfağa geçti. Babası bir parça soğuk tavukla bir sürahi dolusu süt getirip masada oturan Nick'in önüne koydu. Lambayı da bıraktı. "Biraz da turta var," dedi. "Bastırır mı açlığını?" "Evet, bu harika." Babası üzeri muşambayla örtülü masanın yanındaki bir sandalyeye oturdu. Mutfak duvarına kocaman gölgesi düşmüştü. "Kim kazandı maçı?" "Petroski 5'e 3. Babası öylece oturup onun yemek yiyişini seyretti ve bardağına süt doldurdu. Nick sütü içip peçeteyle ağzını sildi. Babası turtayı almak için rafa uzanıp Nick'e kocaman bir dilim kesti. Yaban mersinliydi turta. "Sen ne yaptın baba?" "Sabah balığa çıktım." "Ne yakaladın?" "Sadece levrek." Babası onun turtayı yiyişini seyrediyordu. "Öğleden sonra ne yaptın?" diye sordu Nick. "Kızılderili kampının oraya yürüyüşe çıktım." "Kimseyi gördün mü?" "Kızılderililerin hepsi kasabada kafayı çekmekle meşguldü." "Hiç kimseyi mi görmedin?" "Arkadaşım Purdy'yi gördüm." "Neredeydi?" "Frank Washburn'la birlikte ormandaydı. Yürürken rastladım onlara. Epey iyi vakit geçiriyorlardı." Babası ona bakmıyordu. "Ne yapıyorlardı?" "Bunu öğrenmek için beklemedim." "Bana ne yaptıklarını söyle." "Bilmiyorum," dedi babası. "Sadece itişip kakıştıklarını duydum." "Onlar olduğunu nasıl anladın?" "Gördüm." "Az önce görmediğini söylediğini sanıyordum." "Ah, gördüm, evet." "Yanındaki kimdi?" diye sordu Nick. "Frank Washburn." Peki. Peki ne? Keyifleri yerinde miydi?" "Sanırım." Babası masadan kalkıp mutfağın tel kapısından dışarı çıktı. Geri döndüğünde Nick tabağına bakıyordu. Gözlerinden ağladığı anlaşılıyordu. "Biraz daha alır mısın?" Babası turtayı kesmek için bıçağı aldı. "Hayır," dedi Nick. "Bence bir parça daha yemelisin." "Hayır, yemeyeceğim." Babası masayı temizledi. Ormanda nerelerde?" diye sordu Nick. "Kampın aşağı yukarı tarafında." Nick gözlerini tabağına indirdi. Babası, "Yatsan iyi olur Nick," dedi. "Tamam." Nick odasına gitti. Üzerindekileri çıkardı ve yatağa girdi. Babasının oturma odasında dolandığını duyabiliyordu. Yüzünü yastığa gömüp öylece yattı. "Kalbim kırıldı," diye düşündü. "Eğer bu şekilde hissediyorsam kalbim kırılmış olmalı." Bir süre sonra babasının lambayı üfleyerek söndürüp odasına çekildiğini duydu. Dışarıdan ağaçlara doğru esen rüzgarın sesi geldi ve tel kapıdan giren serinliği hissetti Nick. Uzunca bir süre yüzü yastığa gömülü halde kaldı ve bir süre sonra Prudence'i düşünmeyi unutup nihayet uykuya daldı. Gece uyandığında rüzgarın kulübenin dışındaki katran ağacını salladığını,
ve gölün dalgalarının kıyıya vuruşunu duyup tekrar uykuya daldı. Sabah olduğunda dışarıda sert bir rüzgar esiyor, dalgalar kumsalın yukarılarına tırmanıyordu. Nick kalbinin kırılmış olduğunu hatırlamasından epey önce uyanmıştı.